Бәйтерек зияткерлер клубында жаңа маусым, жаңа ережелер, жаңа ойыншылар. Атстар сөзі кімге байланысты қолданылады? Келес. Жеңімпаз атану оңайға түспейтіні анық. Әлемді аралап, алты құрлық туралы қызықты да қиын сұрақтарға жауап іздеймін десеңіз, Самұрық құсын дайындаған тосын сыйын білгіңіз келсе, әуенді сұрақты тамашалағыңыз келсе, Бәйтерек ойынын көріңіз. Еліміздің білгірлерін бірге анықтайық.